Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 2 1 bulan 12 begulai aku Sami Ipat. Berita penusah bah di Bintulu, Palan Pengenduh Sementara PPS ba Dewan Stadium Muhibbah ditutup pukul 12 tengah hari tadi. Naka pukul 4 lemai tadi, 138 ikut orang ari 43 buah ruang bilik ke ngenduh palannya udah dikemendar ke pulai ngagai rumah diri empu. Semua sida ke ngenduh ba PPS Dewan Stadium Muhibbah udah dianjung raban APM pulai ke rumah sida empu. Lalu PPS Dewan Suarah Bintulu mengkang dibuka endur 71 iku ari 25 buah ruang bilik ngenduh sementara. Hasil pansik raban RTM nunjuk ke semua orang ke ngenduh ba PPS terpantup ati ngau perengka ke disedia ke ba palannya. Ucapkan terima kasih kepada semua badan-badan pekerjaan ataupun NGO yang sudi memberi bantuan kepada kami dan menghantar bantuan seperti makanan-makanan kering, bantuan dari segi keperluan asas untuk kegunaan di pusat pemindahan. Opis Pengintu Pengelantang Raban Bansa Bintulu mega dibantu mayuh bengkah agensi ngau NGO nur nentu ke pengelantang sida ke ngenduh ba PPS meruan dijaga. Kebajikan juga bantu macam baju, itu je lah, macam susu, pampers, macam budak. Ada orang bagi susu lah, pampers, macam jenis minuman lah, ada lah, memang ada orang bagi jenis barang makan lah. PPS Dewan Suarah Bintulu endur sida ke kena penusah bah ari RPR Sibiu, Jempa, Kampung Kemunting ngau Ulu Segan. Sehari tu bisi siti kes baru positif COVID-19 di Kuching ujung ke penyampau kes positif di Sarawak nambah ngagai 1065 itik kes. Penerang hari Komiti Penyangga Penusah Menua JPBN Sarawak madah ke kes tu nyadi ba siku peranak menua tumpu ke meka pelatih ba Palan Pematih Opis Menteri Pengerai Malaysia ILKKM. Kes tu pulai hari Sabah ke Sarawak kena 15 hari bulan 9 tu kemari serta kala bepersa RT-PCR COVID-19 dalam bulan 6 tu kemari lebuh diau di Tawau Sabah serta ditetapkan negatif. Kes tu udah nganjung diri bepersa ba sepengkah klinik pengerai perintah kena 30 hari bulan 11 laban ti baru pulai raun hari Sabah. Pemutus RT-PCR COVID-19 ba kes tu ditemu positif sehari tu, tang kes tu nadai ngayan ke tanda kena rampit COVID-19. Kes tu meka nadai bisi kaul ngau kluster kaki aktif di Pelilih Kuching, lunaka ke dia tu kesnya ditetap ke kes berampit dalam menua. Sehari tu mega nadai ngeriput ke kluster baru. Kaban Kaunsil Adun Batu Danau Paulus Palu Gumbang madah ke bala kaban parlimen ti nyukung anggar belanja tahun 2021 nunjuk ke sida udah tuai runding serta patut dipuji kelebih agi lebih menua ti agi betapik ngau pengekai COVID-19. Dikena nangkup peminta rakyat ngau mutar ke penanggul ke ditapik menua, ulah ti berbahasa serta gempung kerjasama ba semua kaban parlimen nak berguna benar ngambil pengawal perintah dipejalai ke ngau mujur. Kita mengucap terima kasih kepada ahli-ahli parlimen yang telah mengenepikan sentimen-sentimen politik dan bersatu untuk meluluskan bajet ini. Ini menunjukkan kematangan ahli-ahli parlimen kita, iaitu mereka telah menempatkan kepentingan rakyat keseluruhannya daripada politik yang berbelah bagi. Yang madah ke bajet tahun 2021 tidak dikemendar ke Baum Parlimen dan dikena mulai ke pemanah ekonomi menua ke benum tapi ngau pengelekai COVID-19. Yang maksud kerja kutung agai pengarang berita, udah tingulu program Sembang Santai Pengguna Bak Dewan Kampung Tanjung Riman di Limbang. Lebih sejuta ke orang berkena ke internet udah download aplikasi RTM Mobile. Kita tahu medak TV1, TV2, TV OK, RTM HD Sport. Mai klik. Ukainya aja, mayu lagi. Kita megak boleh ninga 20 bengkas stesen radio. Semua tu ke kita. Download me aplikasi RTM Mobile dia tu. Sebarang maya, sebarang alai RTM Mobile seruran engau kita. RTM Mobile di mana jua? Orang di Gedong deka disediaka mesin ATM Agrobank ba ujung bulan tu. Tu setipak enggau polisi perintah menua ti deka ngemudahka pengawa orang di menua pesisir enggau ulu sungai bekaul enggau bank. Penulung Menteri Pemansang Dagang Antarabansa enggau Industri Terminal Industri enggau Pemansang Orang Dagang, Datuk Narodin Majais udah nerima surat pemendar ari Agrobank pasal nyediaka mesin ATM di Gedong. Iya ke mega ADUN Gedong madahka surat nya udah diserahka Manager Kandang Menua Agrobank, Abdul Halik Abdullah lalu iya ngarika rayat di Gedong meri terima kasih laban udah ngemendarka pengawa nya. Mesin ATM nya ti disediaka ba Anjung Usahawan Gedong diadang deka ngemudahka semak 7000 iku orang di Gedong enggau 4000 iku orang ke gawa enggau diau ba ladang sawit ti deka ngeluar tauka nyimpan duit sereta nerima bantu perintah. Berebak enggau nya, Abdul Halik madahka sida bank udah mansik sereta pechaya enggau mesin ATM nya, ekonomi enggau peluang dagang ba endur nya deka majak betambah. Pasar Malam Tanjung Manis ti deka dibuka bisi endur mensia mayuh nyual barang ari menua tu empu. Penulung Menteri Langgur Pemansang Mengeri, Tanah enggau Rampa Menua ke mega ADUN Kuala Rejang, Datuk Len Talif Salleh bisi bendar pengarap ke alai palan nya ulih ngangkatka pemanah sosioekonomi orang ba kanan endur nya. Datuk Len Talif Salleh madahka pasar malam nya mega nyadi alternatif ngagai orang dagang ari menua tu bejual ngena mayuh macham chara kelimpah ari ngena online. Nya alai iya ngarapka palan nya ulih mantu mensia mayuh kelebih agi orang dagang ngangkatka pemanah pengidup sida taja betapi enggau pengelekai COVID-19. Sekurang-kurangnya kita dapat memberi peluang dan ruang kepada warga Tanjung Manis ini berniaga. Maklumlah dalam keadaan COVID-19 ini, kita tidak mahu walaupun kita menghadapi masalah dari segi kesihatan, tetapi masalah dari segi ekonomi kita akan terus kita akan pastikan ianya akan terus berjalan supaya kelangsungan hidup warga di kawasan ini akan terus berjalan seperti yang sebelum-sebelum ini. 34 gerai ke dibuka ba pasar malam nya nyangka deka betambah dudi hari ila dikena matak mayuh agi temuai raun ke menua nya. Iya mansut ke jaku tu lebuh ti bejadi ke pasar malam Tanjung Manis Sibu apin lama ke udah. Tambah ke peneleba enggau RTM ngena red button ba My View kita. Mayuh penerang ke baru-baru ba TV1, TV2, TV OK enggau RTM HD Sport ulih dipedak. Tekan red button ba remote TV lalu semuanya bisi magang. Report berita kemaya hari enggau berita nasional, dunia, ekonomi sereta lumba enggau main bisi dipandang ke. Report gaya hari di serata Malaysia. Penerang pasal tiap program TV enggau radio. Pedak semua program enggau live streaming ba TV, 3 bengkah channel TV web enggau 21 bengkah program radio. Tentuka kita bisi set-top box premium enggau internet tauka IDTV, antena enggau internet. Semuanya mudah aja. Semina klik red button kita. Bertemu baru. Siku bebadi nyawa lalu siku agi diriput ke bakal udah 2 buah lori belantak ba simpan jalai nuju ke OM Material Samalaju Light Industrial tumu pagi tadi. Penerang ari Upis Bomba Samalaju madah ke siku pemesai ngau 5 ikut raban bomba ngesah palang penusah tu udah diterima kangau ari mensia mayuh urung pukul 2.29 minit pagi. Lebuh raban bomba datai ba palan penusah tu, siku mangsa diriput ke terkepit ba endur deriba lalu siku dah mujur diselamat ke mensia mayuh. Raban bomba mantu ngeluar ke mangsa ti terkepit ngena perengka nyelamat. Mangsa ke bernama Agat Anak Ukam udah diserah ngagai Hospital Nyabau Bintulu ngambi ke dipansik ngau silik serta ditetap ke udah nadai. Di Kuching, siku orang ke mai motosikal bebadi nyawa lalu siku balat bakal mega mai motosikal ti belantak ngau pangan diri ngimbai jalai depo Semariang demalam. Kepala ba Opis Pemansik ngau Penerit Adat Trafik IPK Sarawak, Superintendent Alexander Gachabu, madah ke ba penusah ke nyadi urung pukul 9 malamnya, Muhammad Amiluddin Mansur ke berumur 24 tahun bebadi nyawa udah motosikal ke dibai ia belantak ngau sebuah motosikal ke dibai Ainul Yakin Zainal Afairus ke berumur 18 tahun didatai ari jalai sepiak ngujung ke Muhammad Amiluddin labuh ke jalalun sebedau ke dilantak kereta tindak sempat nyeliah kia. Muhammad Amiluddin berbadi nyawa lebuh ti diperubat ba wad ICU ketegal balat bakal ba pala lalu Ainul diatu nyau majak kerai. Kes tu deka dipansik nitih ke Seksyen 41 bracket 1 Undang-Undang Pengangkut Jalai tahun 1987. Berebak ngunya operasi ngiga kerita ti labuh ke dalam Sungai Kemena enda jauh ari Wap JKR Sebauh demalam naka pukul 3 ngalih hari tadi bedau ditemu orang. Operasi nya dipejalai ke ngena chara surface enggau grappling iron ba kandang 1 kilometer radius ba sepemanjai Sungai Kemena. Mansut ke jaku tu iya nya Kepala ba Opis Bomba BBP Bintulu Christus Buson ti nyadi tuai ba operasi nya di Sebauh. Operasi nya dipasuk 5 iku raban bomba Bintulu, 5 PDRM Bintulu, 3 ari Opis ti Nguasa Sungai Sarawak LSS enggau 10 iku raban rela. Sama bisi matau operasi tu pagi tadi iya nya Sapit Direktor JBPM Sarawak, Jainal tauka Zainal Madasin begulai enggau Ketua Zon 5 Bomba Bintulu Wan Kamarudin Wan Ahmad. Berita tadi ngujung ke Iban kita ke lemai tu. Terus nyaga diri empu titih ke SOP dikena nagang pengelekai penyakit COVID-19. Ngau tu aku Sami Ipat madah ke diri mupuk dulu.